kadai ka parti NPP teka pasok ya pigi paiba wat nom sya elam bakla wat nom sya elam daga jing sengau repek di kanurem jid bai ya kandidat jog NPP kenang ba ulong uban elam ya ka jing sesya po ka dalam megala ngatai video i sini lagi wake up di parti kong ke parti kongres kinang ban kren di wake up di isu kinang tang ban kren sniu kren bain kren kho ya kasoka megala di bukti kalain nanti kasoka NDA ke balayam ke parti NPP yang pokok dalam megala ngawang ipi ko di paiba idon di mat ke kasoka NDA kelale hak ini ke license labi kren spang ina lain permit kasoka kongres mencuat kong ba ngindon kami ina lain permit ILP kadba kasoka MDA pokok jingalamnya parti NPP ni wandra kakarai ke resolution hapo assembly banong ni kasoka India baka migala kadonkan ya ke inline permit kung bagi sayang bahalang hapo kali kasi ke beliau nyotret dia dawai kata larang yong ya ke roy kapag development license stand kasoka kongres menchua kasnem kasencar lai pusosnem kasencai ke jelami kada kisurak PMG suai bidang yok tangkambu aspak kilometer kadba ka parti NPP ke belam di sapo jelami kada tang hapo license kumba haja kilometer kisurak wat kali ganti ka pangiwan menero kali ka skim PMG suai kapa kali kasoka kelawan ra afnan kata ka kendai teko ki paiba nganomba je kapo ngakwa bani tu yepi bana breng di laingut di kandidat di BLM menta naka parti UDP iba Eugene Lengdo naka parti kongres iba Kennedy Kainim bat naka parti NPP ke BLM yang ka jing seja po ke jalami gila iba lamprang bela ibri menteri Jokowi Mamoklang teka kwa bani tu yepi ngaru ngadeng menteri Jokowi Mamoklang ngadeng Lengdo Jokowi Mamoklang hadu kani khidmat ki paiba afnam aja ka pra lagi hajar ngur diwan yang kedua hak jing sisa ngabwa bani election kita ba juga nong son diong ba kaladei ya ke nong sensah tenrai tiba jika dusu beriti tiba ya ke jaj benriu ya ke bala persek kampung ke dusu beriti kidai ban lai jelang no sya assembly ba kidai ban lai jelang pos sekretariat ban pensengau ban dawai ke gamen ya ke sokar ban sna no yikiai ban yada ya ke jing long trai halo ke kendau ke siap iklau kitab banyada ya ke kom sencah kendai hapo ke beriu nyokrak kujengi tidak kalian jong aku menong hikmat ngaong yipi widon kam bandon ki menteri nagi hima ki batep bahai kat dusu beriti ki batep bah ya ke kenku ke kenca ki batep bah ya ke kom sencah senong sejak tau ki batep bah ya ke kom sencah senong dan nama kata widon kam ya kinong hikmat ban penseu hasetria kalau kam yang iban don no taka ain ban tho no hakakot ya ki hok kijungi dusu girti kijungi kalau kam sensa kijungi bandon kajing sensa ka ba sai bat ka ba wana kijing mentoy nam ta ka sno ka thau kijungi to ki pai ba ngaong yipi ngayai pun kenma ban ngayai ban yipi wat nom sa alam ka Sibo biji kentok ya ka parti NPP kiong ba ka parti NPP kadai ka parti Garo kiong ba ka parti NPP kadai ka parti BJP ngaong yepi ka parti NPP nang no laseng ladang nang no la perlong ya ka parti NPP ngakan mau election balade po kiong ba ka parti NPP kadai ka parti Nongwei ka parti NPP kadai ka parti BJP ngong ipi ka parti NPP kamdon jing kadai AUM ka parti BJP ka NPP kadai National Party tang ba ka kam ka pangpat kadai ka parti ka pepet ka pang ye ke riulum ki balang kun mami kasi ba ki riulum ki badon hapo kali India ka jumi ngakwa mani tu ipi mano balong nong yalam ye parti NPP udai ukang kat sangma nang tinagero udai Kristan na kajulami kada ubay alam ya ke parti NPP kadai kadai kawai ni National Party ngakwa bani tu ipi na pleng kinong yalam joki National Party ki badon na Delhi ki badon na kaleng juga di India lara pi ka BJP lara pi ka Congress lara ki waipa ki National Party
ngatai di tang kana NPP ka bang noilam uday Kristan nakajalami kala ngira day bang skill sarong baka National Party ka bang pet kepang yang red kami nakajala ka jumi don ya piban kala kapo garang don ya piban paskat ngaong ba apa kumpuli kapor nilai ini kita kisin nilai ini kita patay kubor baka pasti kongres kaya asuk hari India bakam don jingmut di pigi paiba dan sabi ke kongres hukum dari kapor hagap kum dari kelimban hagap kum dari kapor kari kami saya piban jibai ya parti NPP ban pa ya menteri pula ubandan parti NPP ubandan pos ketret nagamta di kampung roy penpa jog di senang bajopi teka laipot tarik ngasoban kepada di waknam asatin waknam syailam bakla ngimdai ban syailam da bijing sgau lecture police station kapakat bakan ma nyon baik ha ubudam hama pusai juga kap kabumut babila kasam ya kasoka MDA kabelam da parti NPP bat penjob don buram yang menteri bla nagam tagi jingdong kam jong lesno katawa jepi nilai sgau mini nagi nongkan cakma usorang senang jogway pada senang pada mereka ni don kamban berbahaya ke skul ni don kamban surok kan penyesok na lain nong rim senang sepung ni sgau dan bak beti semir sgau dan langang ni unsa pencaya pi hak beri pada jingdong kam henrei ngang ong ye pi ngabukan don ye piro penjob yang menteri bla kasoka du kan sapakat nenggong pincan ya Shopee ya kasoka kenang ba kasoka kan sini epi na kalian menjungi kung kapati NPP yang wer kang ye khot jepi tomi na kasan dakam sim video ka snowet bang kong ye piwan nam sa alam ka tang ta bintin kubray sibum kubray siya jango ha ka